gobeithio'n anwyl, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus gyda phaned o de cynnes yn eich llaw chi oherwydd mae'n bore enfawr ynghylch y defaid y bore yma, bore y Pencampwriaethau. Fe fyddwn ni'n cychwyn gyda Pencampwriaethau bob adran yn bwydro yn erbyn ei gilydd cyn cyrraedd y brif Pencampwriaeth. Ac yna, yn tanio, cyfan oll i ni y bore yma, mae Pencampwriaeth y Croesfridiau. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni da ifanc brwdwrydig iawn sy'n neud siwr gymaint dros y diwydiant. James Gittins o Ystym Colwy, Meifod, croeso ato ni. Diolch yn fawr. A Teleri Ffiden o Nantmor, croeso ato ni, Teleri. Mae wedi bod yn ffair brysur i chi'ch dau ddyn ni, dweud? Ie, mae ie. Bach o hwyr yn cyrraedd, ond dyn ni mae wan saff, so ie, gweld sy'n digwydd ymlaen. Barod amdani. Barod amdani. Wel, ti'n trin o thrafod miloedd ar filoedd o wyn bob blwyddyn. Sut safon ti wedi gweld yn y ffair, Eleni? Wel, ffantastig i dyn hyn. Ie, mae'n gleidd ar y blaen ni, and ie, ffantastig. Mae gen Gerallt Roberts bach o job ar ei flaen yn ôl. So, ie, i weld. A ti'n nabod Gerallt Roberts yn dda iawn o fil ffres. Cymru rhywbeth tebyg? Rhywbeth tebyg, ie. So, dyn efo ein gilydd 2-3 diwrnod yr wsos yn y Mart yn y Gogledd Cymru a Gogledd Lloegr hefyd. A rhan fwy amser, dyn ni'n gyrru ymlaen yn champion. Weithiau dyn ni'n dadle, ond gan i weld os dyn ni'n cytuno heddiw na ddim. Dadle iach. O'n i'n gweld nawr y Croesfridiau, mae Gerallt ac wedi gwneud rhestr fer yn barod, Teleri. Fe'n tynnu rhai ymlaen. Ni'n gweld bod yn rhai Dion, mae cyntaf wedi cael ei tynnu ymlaen nawr, y rhai Croesfridiau Cymreig a Pencampwriaeth Croes Cyfandiro, a Laura Jane o Ogledd Cymru sydd yn fyna. A mae'r gŵr Gary wedi cael ei dynnu mewn i helpu hi hefyd. A ni'n gweld bod y sparkles ar yr wyn hefyd, so di Gary'n cael y sparkles hefyd. Wel, y Laura wedi bod yn helpu ni wyna, Eleni, chwarae teg i ni. A oedd ei chwilio am rhywun, rhyw bar ychwanegol o ddwylo, so tro Gary oedd helpu hi, Eleni. Gwych, da ia wir. A wedyn, os o'n i'n edrych lawr ar hyd y cylch, mae da ni par arall yna wedi cael ei dynnu mlaen. Tipyn o suffoc i weld yn par Daniel Jammer o Llanidloes. Ie. Siap da hefyd, croes da hefyd. Ie. A Cymreig croes Penfrith yw'r hynna, a hefyd suffoc arnyn nhw. Felly 2 bar sydd gyda Gerallt ar hyn o bryd yn y rhestr fer, Teleri. So mae wedi bod yn reit gyflym felly yn y penderfyniad yna, do? Ydi glei? Chwarae teg, iawn, so da ni. Eisiau cadw fyny yw. Beth yw barn ti ar y ddau yna? Wel, mae hai fi fod yn onest, oedd wy'n gyntaf fi rioed wedi cael, oedd Suffolk wedi croesi efo Defaid Cymraeg, so mae gen i, dipyn o... mae Suffolk's yn ffefryn bach i fod yn onest. Agos iawn i galon di. A James, beth ti'n meddwl? Wel, diolch yn job yn hawdd, achos mae'n gymaint o amrywiaeth yn y dosbarth oes. Ond, dwi'n cytuno lle mae Gerallt di tynnu'r 2 oen du allan cychwyn. Dyn ni'n reit cytun, swn i'n dweud. Felly mae gyda ni Laura Jane o Wynedd, a wedyn mae gyda ni Daniel Jaman o Llanidloes. Dyna yw y 2 bar sydd ar hyn o bryd fel petai nhw'n brwydro am y Pencampwriaeth adran y Croesfridiau fan hyn nawr. Gogs yn erbyn y canolbarth, da iawn. Daniel Jaman yn gwyneb cyfarwydd iawn. Dwi'n cofio llynedd oedd yn cystadlu yn frwd yn pob dosbarth o'n i'n bernad y llynedd. Chwarae teg yma. Dyna ni yn y canlyniad! O bosib yn agos iawn wrth yng nghalon ni, de? Dwi'n Gary ddim yn hoff iawn o arddangos o gwbl, ond mae wedi cael ei dynnu mewn fan hyn bore yma. Gwneud ffafr i ffrind y fe. Wel, diolch yn fawr i chi'ch dau nag sgwrs gyda'r nawr. Wel, fydd Laura Jane wrth i bodd. Mae'n cystadlu am y tro cyntaf yn y ffair ei am y cynennill, llongrwchiadau! Da iawn ti! Ac ar ber y cwbl, ti wedi tynnu'r gŵr mewn i gystadlu dy ti. Siwr nes ti lwyddo ni e? O'n i ar yr help llaw ac pob gwell sy'n gallu cael e. O, maen nhw'n edrych yn dda dy ti, a mae'r sparkles wedi ychwanegu hefyd. Ond beth yw rhain? Croeso beth? Improved Welsh Crossbow Tixel. A maen nhw'n edrych yn dda hefyd. Dwi'n fenw? Ie, 2 fenw, 2 chwaer. A ti'n mynd i werthu nhw? No. O, sy'n ti'n mynd i werthu nhw? Dwi'n gwybod. Fi'n rhaid i cael yn anodd, ond... Gary, mae'n rhaid fi ofyn, ti'n joio? Mas draw, man. Diolch yn fawr.